batari komenta kende omonto agocha abwate eshida eye bachu oito nabo kero omonto arwarete nabo agocha nyagitari tumurigereri nandi tabasa kwoboa osa kageguna ne bono ore marire ekina kigente ekenene mono ataka goteba ali abantu abange banyare kobabuya erine banyare gotara nandi bono babebuya nokwane twasinini NHIF ekiniki asinini tu NHIF eserikali nabetaite gokonya abantu banyora norwara kwanyora amatibabu naro okonyora utari gwakanera kende bona NHIF yineri omonto okwenda kwana che kadi kwana chire kadi ogwakanera kilomita 500 lakini kigwa kwakanira 500 kero bono kero konyora omonto uno bwenete kubekerwa egento n'enchuma omobere igwakanera kire egento nandi kwagendaka bona NHIF ine egento kiamana ni kadi okwenda kwanacha ya serikali afu serikali yakanira amatibabu ao utari gwakana kende nandi ngo NHIF munyanjira netase ase omwancho omurigereria omong'ino orenkaga ari no mugakonya tobwati kadi eyo nabo goteno na abachukuru bao bagende barore eng'encho yo barakobwatire kadi eyo nabo goteno na abana bao mwancho omurige ngokora togochia omorogere toratebi murigereria none namba ya esimi nabo barataka kugwakera bakobori nore erinde bamanye gute bae namba yawe ya esimi ese bagokonyora bono gaiga nabo mokonyora gaiga hema enamba ya ne simi igere 0724903938 Role lango 0724903938 Mbuya mono daktari ase omorobero rero gukwana igoro ye bachu mwancho murigereria nabura nya ntukwanire tikere gento nabura nya nigwete kuboriri ibori namba yesimi kwairo akaye namba iyo tobasa kuobwa nsanga pyo baragwake ona ngisento n'abanyagitari igwake nabona ataka kwane ake namba iyo no inyora saa 3 ya butuka mwakere nabago gotebi nabumukugamba mwiwana onyega kuigwa bokongo mboka neri gocha nyagitari nabago kweresa ago ni direction yo gwika hema kiagera uranyora mbari batamaiti hema hospital ya ese gotoka omoroberi bwo Okomenya Okuya ngobe kwore na inde YouTube ngobe kwore Facebook ase Ndizi TV News okolika Ndizi TV News nari uranyore miroberi yonsi pi egotoka ase Ndizi TV unerese TV nande ngobe katore YouTube live na mangana maya ngobe kware live ase YouTube igona bokorigereri none karure nchira kugenda kana bokunya kubwatia miroberi emenge aiga Ndizi TV una botambe ngobate byanje bwanjwe to merana naende engakiende karo tokoreta naende obokongu bonde obubora gokonye Okomenya Okuya Kebochenu guno muroberi gogoteba kwaidi